Күн тэҥэ киһилэрин Нам улууһун Таастаах нэһилиэгиттэн төрүттээх, билигин Дьокуускай куорат олохтооҕо, тыыл уонна үлэ бэтэрээнэ Анна Евсеевна Атласованы 100 сааһын томтойо туолбут өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн итиитик-истиҥник оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, аймахтара эҕэрдэлииллэр. Анна Евсеевна эдэр сааһа Аҕа дойду сэриитин кэмигэр ыарахан үлэҕэ ааспыта. Онно эрдээхтик үлэлээбит сырата, килбиэннээх үлэтин иһин мэтээлинэн бэлиэтэммитэ. Биир дойдулаахтара тулаайах кыыһы анаан-минээн Дьокуускай куоракка бухгалтер кууруһугар үөрэттэрбиттэрэ. Ол кэлин кини олоҕун тухары үлэлээбит идэтэ буолбута. Бу идэтинэн Анна Евсеевна Ньурба, Муома оройуоннарын балыыһаларыгар, кэлин өрөспүүбүлүкэтээҕи балыыһаҕа үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Ол дьоһуннаах улахан сыанабылы ылбыта. Күн күбэй ийэбит, эйэҕэс эбэбит, хос эбэбит. Эн күүстээх санааҕынан, олоххо тардыһыыгынан, чугас дьоҥҥор сүбэ-ама буоларгынан киэн туттабыт диэн аймахтара истиҥ тылларын тиэрдэллэр уонна айыыһытыҥ арчытынан, иэйэхситиҥ иэйиитинэн олох үөһүгэр этэҥҥэ, кэрэни кэрэхсии, бар дьонуҥ тапталыгар, ытыктабылыгар бигэнэн дьоллоохтук олор диэн баҕараллар. Олоххор күннээх ыраас халлаан сыдьаайдын, дьаҥ-дьаһах тумнан аастын, өссө да сайаҕас санааҕынан, сылаас сыһыаҥҥынан, үтүө сүбэҕинэн арчылыы, араҥаччылыы сырыт диэн алгыс тылларын аныыллар. Күндү күн-күбэй ийэлэрин, эйэҕэс эбээлэрин, хос эбээлэрин, Байаҕантай нэһилиэгин Томпо оройуонун бочуоттаах олохтооҕо, тыыл бэтэрээнэ, 15 оҕолоох, 45 сиэннээх, 81 хос сиэннээх, сэттэ хос-хос сиэннээх Герой ийэ аатын сүгэр Вера Константиновна Свинобоеваны үрдүк үбүлүөйүнэн 95 сааһын томточу туолбутунан нохтолоох тойон сүрэх долгуйар үөрүүтүгэр уйдаран Холдьуктаах бэйэлэрэ хоҥкулдьуйа сүгүрүйэн истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна маннык этэллэр. Олоҕуҥ ытык бэлиэ кэрчигин бэлиэтиир күҥҥэр алгыспыт үтүөтэ, санаабыт сырдыга эйиэхэ тиийиэхтин. Эдэр сааскыттан үлэҕэ уһаарыллан, дойдуҥ, норуотуҥ, дьиэ кэргэнин туһугар сыраҕын ууран, үлэлээбит үлэҥ, ситиспит кыайыыҥ муударай сүбэҥ, олоххо дьулууруҥ биһиэхэ барыбытыгар үтүө холобур буолар. Ытыктыыр киһибит, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ болҕомтолоругар куустаран, олохпут долгуйар үөһүнэн эрэллээхтик, үөрэ-көтө, дьоллоохтук олороргор кытаанах доруобуйаны, бөҕө туругу баҕарабыт. Биһиги эйигин күүскэ-күүскэ таптыыбыт, сыллыыбыт диэн ис сүрэхтэн этэллэр оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Уус Алдан Бороҕонугар олорор Саха Республикатын эргиэнин туйгуна, потребкооперация бочуоттаах үлэһитэ, үлэ бэтэрээнэ, Мүрү нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэстэй эбэлэрин, хос эбэлэрин Мария Михайловна Алексееваны үбүлүөйдээх 90 ытык сааһынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр, бастыҥ баҕа санааларын аныыллар. Ытык-мааны киһибит, барыбытыгар күүс-көмө, өйөбүл буоларыҥ иһин махтанабыт. Кырдьыгы кыайтарбакка, чэгиэн, бигэ туруктаах өссө да уһуннук, дьоллоохтук олороргор баҕарабыт диэн үтүөнү түстүүллэр оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, кийииттэр уонна күтүөттэр. Тапталлаах күн күбэй ийэлэрин Елизавета Николаевнаны бүгүн 80 сааһын туолар үөрүүлээх күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлииллэр, үөрүүнү үксэтэр иһирэх тыллары тиэрдэллэр. Эн олоҕуҥ суола дьиҥнээх киһи киһитэ буолуу, тулуур уонна таптал кэрэ холобура. Олоҕуҥ аргыһыныын Трофим Васильевичтыын түөрт кэрэ кыргыттары төрөтөн, иитэн, атахтарыгар туруорбуккут. Бүгүн эйигин сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ, бары хоһуун уолаттар эркин курдук төгүрүйэн, эйигин арыалыылларыттан ийэ, эбээ быһыытынан дьолуҥ өссө төгүл үксүүр. Күндү киһибитигэр баҕарабыт алгыстаах 80 сааскын чэгиэн чаҕылхай туруктаах өйүҥ-санааҥ сырдыгынан көрсөргөр. Инникитин даҕаны 100 сааскар диэри сүүрэр-көтөр сэниэни, үрүҥ тыын өрөгөйүн, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ ситиһиилэринэн дуоһуйа үөрэ-көтө сылдьаргар. Дьиэҕэр өрүү таптал, эйэ уонна уйгу-быйаҥ эйгэтэ эрэ сыдьаайдын. Үбүлүөйгүнэн өрүүтүн маннык мааны, кэрэ, күндү буола сырыт, уруй-айхал диэн алгыс баһын сыалыыллар. Күн кэрэ. Түнүө сибэкки тэтэрийэ Күнэ суох туох күнүөй Күөх сирэм күүкэрийэ Ол тэҥэ күн тэҥэ Эн ийэҥ мин ийэм Ийэтэ суох инэн Ийэ сирийэ Күндүттэн күндүнү Кэрэттэн кэрэни Күөх сирэм сири күнүн Таптыаҕын ийэни Ийэттэн төрүллэри генийдэр геройдары долгуннуу үксүллэр үүнэллэр норуоттары эн кини уонна мин ийэттэн кэлбиппит ийэбит эмиийин илгэтин испиппит күндүттэн күндүнү кэрэттэн кэрэни күөх сирэн сири күнүн таптыаҕын ийэни. Эридиттин саҕатах андайда эмиэ биир ийэ сир аҕата эн ийэҥ эмиэ биир эн түөскэр тэбиэлиир ийэккэҥ сүрэҕэ Ленинни ийэҕэр сыһанна систинник күндүттэн күндүнү кэрэттэн кэрэни күөх сирэм сири күнүн таптыаҕын ийэни күндүттэн күндүнү кэрэттэн кэрэни күөх сирэм сири күнүн таптыаҕын ийэни күөх сирэм сири күнүн. Тапталлаах аҕаларыгар, эһээлэригэр, хос эһээлэригэр Сунтаар улууһун Хадан нэһилиэгин олохтооҕо Владимир Тимофеевич Пустоляковка 90 сааһын туолар бэлиэ күнүнэн ис сүрэхтэн үөрэн туран эҕэрдэлэрин ыыталлар. Баҕарабыт туйгун доруобуйаны, чугас дьонуҥ болҕомтолоругар, сылаас сыһыаннарыгар, тапталларыгар уйдаран, үйэ сааһын уһаатын. Улахан дьиэ кэргэн аҕа баһылыга буолан, элбэх оҕону иитэн улаатыннаран, олох киэҥ суолугар үктэннэрбиккэр дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Эн эйэҕэс, үтүө-мааны туруу үлэһит майгыҥ, олоххо дьулууруҥ, олоххо тапталыҥ биһиэхэ холобур буолар дииллэр истиҥ эҕэрдэни кытта оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Саха Республикатын Дархан этээччитэ, Ил Дархан бириэмийэтин туһааннааҕа, Саха Республикатын култууратын туйгуна, Сунтаар улууһун уонна Маар Күөл нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Аар тайҕа бэлиэ туһааннааҕа, амарах аҕаларын, эһэлэрин, хос эһэлэрин Роман Данилович Иванову 85 сааһын туолбутунан эҕэрдэлээн, уруй айхал тылларын этэллэр. Дьиэ кэргэммит тирэҕэ, тумус туттар киһибит. Орто дойду олоҕун толорутук олорон, оҕо-уруу төрөтөн, үлүскэн үлэнэн, талба талааҥҥынан ыллаан-туойан, сахалыы сиэринэн баай барыылаах булчут аналгынан биһиэхэ барыбытыгар үтүө холобур буолаҕын. Кэлэр кэмиҥ кэбириири билбэтин, үүнэр күнүҥ оҕолоруҥ, сиэннэриҥ ортолоругар үтүмэн үөрүүлэнэн этэҥҥэ сылдьаргар баҕарабыт диэн дьоно истиҥ илдьиттэрин ыыталлар. Тапталлаах киэн туттар киһилэрин Алексей Егорович Мастаховы 80 сааһын томтойо туолар дьоро күнүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, сахалыы сайаҕастык айхаллыыллар. Алексей Егорович тохсунньу уон тохсус күнүгэр 1946 сыллаахха Ньурба оройуонун Таркаайы нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. 1963 сыллаахха Дьокуускай куорат бастакы нүөмэрдээх учууталлары бэлэмниир училищеҕа үөрэнэ киирбитэ уонна 1967 сыллаахха бу ааттаммыт училищены ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэрэн физкультура учуутала идэтин ылбыта. 1969 сыллаахха Хабаровскайдааҕы физическэй культура институтугар үөрэххэ киирбитэ уонна 1974 сыллаахха бу ааттаммыт үрдүк үөрэх салаатын бүтэрбитэ. Алексей Егорович көҥүл тустууга СССР спордун маастара, көҥүл тустууга Саха сирин уонна Россия үрдүк кылаастаах судьуйата, ФИЛА иһинэн ыытыллар норуоттар икки ардыларынааҕы турнирдар бастакы кылаастаах арбитр судьуйа. Саха сиригэр Хапсаҕай Федерациятын толорооччу дириэктэрэ, Российскай Федерация физическэй культуратын уонна успуордун туйгуна, Российскай Федерация Олимпийскай кэмитиэтин Россияҕа Олимпийскай хамсааһын сайдыытыгар үтүөлэрин иһин бочуоттаах бэлиэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин көҥүл тустуу сайдыытыгар үтүөлэрин иһин бочуоттаах бэлиэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин физическэй культуратын уонна спордун үтүөлээх уонна бочуоттаах үлэһитэ. Саха сиригэр успуорка төрүт көрүҥнэр сайдыыларыгар үтүөлэрин иһин бочуоттаах бэлиэлэр туһааннааҕа. Саха Республикатын Дмитрий Петрович Коркин аатынан Художественнай премия лауреата, Саха сирин оһуохайын үтүөлээх этээччитэ диэн үрдүк аатын сүгэр бэлиэ туһааннааҕа. Ньурба оройуонун, Ньурба оройуонун Чукаар нэһилиэгин, Кэбээйи улууһун, Кэбээйи улууһун Мугучу нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо. Саха Республикатын аҕа баһылыгын бочуоттаах грамотатын, Саха Республикатын Ил Түмэн Сүбэтин мунньаҕын бочуотунай грамотатын, Россия Президенэ Владимир Путин туттарбыт Махтал сурук туһааннааҕа, Ил-эйэ илгийбит эйэлээх халлаан анныгар эстибэт эрчимнэнэн, уостубат уохтанан, чэгиэнтэн чэгиэн туруктанан, туйгунтан туйгун доруобуйаланан, тапталлаах аймахтарыҥ, чугас саныыр-билэр дьонуҥ биһиги арчылаах алгыспытыгар угуттанан, уйгу-быйаҥ, үөрүү-көтүү үктэллэнэн, ньир-бааччы дьоллоохтук олор диэн алгыспытын аныыбыт диэн иһирэх тыллары этэллэр кэргэнэ Элеонора Дмитриевна, оҕолоро, сиэттэрэ, бииргэ төрөөбүт балта Евдокия Егоровна Николаева-Мастахова, Дьокуускай куоракка уонна Ньурбаҕа олорор чугас аймахтара. Түөрдэн сыл эҥкилэ суох бэриниилээхтик, үп-харчы эйгэтигэр салайааччынан ситиһиилээхтик үлэлээбит улахан дьиэ кэргэн аҕа баһылыга, күндүтүк саныыр аҕаларын, убайдарын, таайдарын, эһэлэрин, хос, хос-хос эһэлэрин Григорий Семенович Григорьевы 80 сааһын туолар үбүлүөйдээх күнүнэн ис сүрэхтэн үөрэн-көтөн эҕэрдэлииллэр, иэйиилээх тыллары аныыллар. Биһиги эйиигинэн киэн туттабыт, холобур ылабыт. Дурда-хахха киһибитигэр сүбэҥ-амаҥ, көмөҥ иһин барыбыт аатыттан махтал тылбытын этэбит. Тапталлаах кэргэҥҥинээн Светлана Егоровналыын сүүс-сүүс күтүттэн өйөнсөн, өр сылларга дьоһун, дьоллоох олоҕу олороргутугар баҕарабыт диэн үтүөнү түстүүллэр Дьокуускайтан, Амматтан, Мэҥэттэн, Намтан, Мюнхентан, Израильтан, Нью-Йорктан, Дубайтан, Москваттан, Владивостоктан оҕолоро, сиэттэрэ, хос сиэттэрэ, хос-хос сиэттэрэ, хаан уруу аймахтара. Күн сирин сырдыгын бэлэхтээбит күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэс эбэлэрин Анна Дмитриевна Шологонованы 75 сааһын туолбут кэрэ бэлиэ үбүлүөйүнэн, Айыы сиригэр үктэммит алгыстаах күнүнэн ис сүрэхтэриттэн үөрэн-көтөн, сахалыы айхаллыыллар, урааҥхайдыы уруйдууллар чугас дьоно. Кэрэ-мааны киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, үгүс үөрүүнү, күн сиригэр баар үтүөнү, дьоллоох уһун олоҕу баҕарабыт. Эн баар буолаҥҥын биһиги дьоллоохпут, эн баар буолаҥҥын бигэ тирэхтээхпит диэн олус үөрэн туран этэллэр Сунтаартан, Үөһээ Бүлүүттэн уолаттара, кийииттэрэ, кыыһа, Санкт-Петербургтан, Дьокуускайтан сиэннэрэ. Тумус туттар, холобур оҥостор амарах аҕаларын, эһээлэрин, убайдарын, бырааттарын, ытык-мааны киһилэрин Иван Даниловыһы, күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэс эбээлэрин, сайаҕас таҥастарын Зинаида Ивановнаны үөрүүлээх үбүлүөйдэринэн эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Дьоһун олохтоох күндү дьоммутугар хабараан тымныыга ымыттыбат, хахсаат тыалга хаарыйтарбат, кытаанах доруобуйаны, үөрүү-көтүү үктэллээх, дьол-соргу кынаттаах уһунтан уһун олоҕу баҕарабыт. Дьоллоох оҕо сааһы билбиппитигэр, үөрэхтэнэн, үлэһит, ыал буолан олоххо оннубутун буларбытыгар сирдээн, сиэтэн арыаллаабыккытыгар махтанабыт. Билигин даҕаны эһиги тула олохпут эргийэр, эһиги баар буолан тирэхтээх, дурдалаах-хаххалаах курдук сананабыт. Күн ахсын биһиги таспытыгар бааргытыттан сахалыы сэмэйдик үөрэбит, дьоллонобут. Үс туруйа уолаттаргыт, үс кытылык кийииттэргит, көмүс чыычаах сиэннэргит үөрүүгүтүн үксэтэ, саргыгытын салайса сырыттыннар. Баҕа санаабыт бастыҥын аныыбыт, бары үтүөҕүтүгэр махтанабыт дииллэр, бары үтүөнү кытары оҕолоро, кийииттэрэ, сиэннэрэ, бииргэ төрөөбүттэрэ Владимировтар уонна кинилэр оҕолоро, аймахтара Винокуровтар, Платоновтар, Алексеева. Алаһым салгына, арылы кустуга, дьэдьэнин амтана, дьэргэйэр ыллыга, оҕуста күндүгү, о бэйэм сөҕөбүн, алаһым арылы кустуга. Алаһым тулата, айгыр көз барыта, сибэкки сипсиэрэ, сэмэй тал сиккиэрэ, үтүкэн эбит, көстөбүт эйгэбит, айгыр көз симэтэ, алаһым. Аласпар кус үөрэ, аймалҕан түһэрэ, кырдалга күөгэй, ырыадан өрөгөй, кэһирдай икки, эниэтэ икки, күөрэгэй ырыалар алаһыы. Ол күөрдэн олуннар, оһуохай тэбэллэр, кырылыы устаннар, кытылыга сүтэллэр, аһылхай, чаҕылхай, алаһыым барахсан, арылхай алаһыым барахсан. Аһылхай, чаҕылхай, алаһыым барахсан, арылхай алаһыым барахсан. Арылхай алаһыым барахсан. Саха Республикатын норуотун хаһайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Таатта улууһун бочуоттаах гражданина, күндүтүк саныыр кэргэнин, күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэстэй бэйэлээх эбэлэрин Марфа Матвеевна Аммосованы 75 сааһын туолбут кэрэ бэлиэ үбүлүөйүнэн, Айыы сиригэр үктэммит алгыстаах күнүнэн ис сүрэхтэриттэн үөрэн-көтөн сахалыы айхаллыыллар, урааҥхайдыы уруйдууллар. Күндү киһибитигэр тумууга туттарбат, дьаҥҥа-дьаһахха хаарыйтарбат кытаанах доруобуйаны, үксүү турар үөрүүнү, күн сиригэр баар бары кэрэни, үтүөнү, дьол доҕуһуоллаах уһун олоҕу баҕарабыт. Биһиги туспутугар ахсаабат кыһамньыҥ, эйэҕэс сыһыаныҥ, болҕомтоҥ, өйөбүл тирэх буоларыҥ иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит диэн эҕэрдэ эйэҕэһин этэллэр кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ. Күндүтүк саныыр чугас киһилэрин Мария Ефимовна Осипованы 70 саастаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн ис сүрэхтэн сүһүөхтээх бэйэлэрэ сүгүрүйэн туран эҕэрдэлииллэр, бары кэрэни аныыллар. Маннык куруутун аттыбытыгар сылдьаҥҥын, үөрүү-көтүү аргыстан, баҕарабыт саха алмааһыны кытаанах доруобуйаны, кырдьыы кыттыспатын, ыарыы ыалласпатын диэн алгыс тылбытын этэбит дииллэр Мария Ефимовнаҕа аймахтара, оҕолоро. Чурапчы улууһун Хайахсыт нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Саха сирин тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна Владимир Васильевич Софроновка 67 сааһын туолбут кэрэ-бэлиэ күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Үйэҥ тухары айылҕаны, сыспай сиэллээҕи кытта алтыһаҥҥын, төрөөбүт-үөскээбит түөлбэҥ чэчирии сайдарыгар үтүмэн кылааккын киллэрбиккинэн биһиги киэн туттабыт, ыччаппытыгар холобур оҥостобут. Төрөппүт оҕолоргун киһи-хара оҥортообуккар, дьиэ-уот тэрийбиккэр сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэбит, холдьуктаах бэйэбит хоҥкуйабыт. Айылҕаҥ арчылаатын, айыыһытын араҥаччылаатын, уһун үйэлэн, эстибэт эрчимнэн, уйгу-быйаҥ олохтон дииллэр бары үтүөнү кытта тапталлаах киһилэригэр эҕэрдэлэрин ыыталлар кэргэнэ Мария, оҕолоро Анастасия, Мария, Николай, сиэннэрэ Даниил, Аделина, Алиса, Диана, кийиитэ Светлана, күтүөтэ Иван уонна бука бары аймахтара. Күндү Тамара Гаврильевна Сивинобоеваны 70 сааһын туолбут кэрэ-бэлиэ күнүнэн итии истиҥ тылларынан эҕэрдэлииллэр. Үтүө мааны киһибит, эн биһиэхэ аныыр истиҥ кыһамньыҥ, үгүс үтүө, сылаас тапталыҥ иһин истиҥник махтанабыт. Күндү киһибитигэр баҕарабыт, чугас дьонуҥ сылаас сыһыана, дьон-сэргэ ытыктабыла мэлдьи арыаллыырыгар, күүскэр күүс, эрчимҥэр эрчим эбэригэр диэн алгыыбыт диэн күн сирин бары үтүөтүн, кэрэтин, сылааһын аныыллар уола, кийиитэ, сиэн балтылара. Амма улууһун Сулҕаччытыгар олорор Чурапчы Мырылатыттан төрүттээх Сулҕаччы нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Россия үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, бастакы Далбар Хотун анал бирииһин туһааннааҕа Екатерина Филипповна Рязанскаяны 65 сааһын туолбутунан инникитин этэҥҥэ буолууну түстээн туран эҕэрдэлииллэр. Көмүс тэҥэ кийииккэ, кэрэхсэбиллээх кэргэҥҥэ, иһирэх ийэҕэ, элэккэй эбэҕэ, дьоһуннаах дьүөгэҕэ, биһиэхэ ананан кэлбиккэр дьылҕа хааҥҥа махтанан туран, өссө да чэгиэнник сылдьан, баҕаҥ батарынан, сүһүөҕүҥ уйарынан үлэлии, айа-тута, сэргэхтик, сэгэччи олох суолунан айаннаан иһэргэр баҕарабыт. Кууһабыт, сырылаччы сыллыыбыт, күүскэ таптыыбыт, дириҥник ытыктыыбыт диэн ис сүрэхтэн этэллэр кэргэнэ, оҕолоро, сиэттэрэ, аймах-билэ чугас дьоно. Чурапчы Мугудайын олохтооҕо, тапталлаах күндү эдьиийдэрин Мария Николаевна Скрябинаны 65 сааһын туолбут кэрэ-бэлиэ үбүлүөйүнэн Айыы сиригэр үктэммит алгыстаах күнүнэн ис сүрэхтэриттэн үөрэн-көтөн сахалыы айхаллыыллар, урааҥхайдыы уруйдууллар. Эн таһаарыылаах үтүө үлэҕинэн, сэмэй майгыгынан, элэккэ сыһыаҥҥынан киэн туттабыт, олус астынабыт. Эдэрдии эрчимнэнэн, чугас дьонуҥ сылаас тапталынан кынаттанан, мэлдьи үөрэ-көтө сырыт диэн туох баар бары үчүгэйи баҕараллар Орто Халыматтан, Дьокуускайтан, Хаҥаластан, Магантан, Красноярскайтан аймахтара. Күннээҕи түбүктэн арахсан Барыахпын баҕардым дойдубар Оҕо саас күннэбит түөлбэбэр Үөскэбит улаппыт өтөхпөр Айылҕам ыҥырар миигин, угуйар төрүт дойдубар. Өбүгэм олорбут сирэ Күүс биэрэр оҕолуу кууһар. Мин кэллим улаппыт уйабар.